tõenäoliselt inimesed minu kõrval seisab Vahur Kersna, keda te kõik teate ja tunnete ja kelle pärast te olete täna nii hulgaliselt siia natukene umbsesse saali küll tulnud. Aga tervitame veel kord teda ja ma annan kohe sõna üle. Ma saan aru, et ma olen väga särav isiksus ja suur inimene, aga mitte nii särav ja nii suur, et ma varjaksin oma abikaasa ära, kes on veel säravam inimene. Nii et mitte Vahur Kersna ei ole tulnud üksi täna siia, vaid ta on tulnud ikkagi komplektis koos Liina Kersnaga. Nii et tekit on liivit. Kellele see ei meeldi, võib kohe ära minna, uksed on lahti kahel pool. Ja loodetavasti siiski te olete tänulikud selle eest, et nagu öeldakse, sama raha eest saab kaks korda rohkem. Sest põhjus ilmselt, miks te olete täna siia tulnud, on üks raamat eelkõige, mis mõned kuud tagasi ilmus. Ja sellest raamatust räägin ma kogu aeg meie vormis, sest see ei ole minu kirjutatud raamat ainult. See on väga mitme inimese kirjutatud ja kuigi Liina osa seal võib-olla mahuliselt ei ole nii väga suur, on see siiski äärmiselt oluline. Ja väga paljud inimesed on öelnud, et just need tema kirjutatud peatükid on selle raamatu kõige emotsionaalsem ja kõige hingeminevam osa. Ja neil inimestel võib olla õigus. Ja samamoodi on seal oma nägemuse, arusaama ja vaatenurga esitanud mitmed arstid, mitmed sensitiivid nõiad, kuidas neid nimetada. Ning minu arvates on see hästi tähtis. Tänu sellele ei ole raamat mitte kahemõõtmeline, vaid ta on ruumiline. Kuna üks inimene, hoolimata sellest, kui hästi ta suudab kirjutada või edasi anda oma tundeid, mõtteid, emotsioone, on need alati tema tunded ja mõtted ja emotsioonid. Ja tema tõde, kuigi võib olla väga siiras ja aus ja usutav, on alati tema pisikene tõde. Aga nagu me teame, igal inimesel on oma tõde. Ja kui need erinevate inimeste tõed kokku panna, siis see, mis tuleb välja, see tõde on mitu korda suurem ja ma usun ka, et mitu korda objektiivsem. Ja seetõttu ma olen hästi tänulik nendele inimestele, et nad võtsid kirjutada, eriti Liinale. Ja tänu sellele see raamat on kindlasti ka palju lähedasem sellele objektiivsele tõele, mis iganes see ka ei ole. Ta päeva, kui ma astusin palatisse ja Vahur rääkis mulle täpselt selle sama loo, täpselt sama moodi, nagu ta praegu teile rääkis ka mulle. Ja kuna see oli tõesti selle 7 aasta üks raskemaid aegu, üks kriitilisemaid aegu, millest Vahur hakkas siis tasapisi väljuma, siis mulle oli väga hea meel selle üle, et tal on asi, mille peale mõelda, mida tõsiselt teha. Ja nagu me kõik teame, et kui Vahur midagi ette võtab, siis ta võtab alati väga põhjalikult selle ette, et tal oli jälle motivatsiooni hommikul üles särgata ja tal oli ülesanne antud, mida täita. Sest kui tõenäoliselt ükste puha millisest raskest olukorrast või mingi mure lahendamisest, see nõuab enese kokkuvõtmist. Ükste puha milline muutus nõuab enese kokkuvõtmist. Kui me tahame võtta kas või 3 kilo alla, siis see nõuab väikestiisi enese kokkuvõtmist. Aga no rääkimata siis, kui on vaja tõesti raskest haigusest terveneda, siis see nõuab eriti jõuliselt enese kokkuvõtmist. Ja minu mõelest osad inimesed on need, kes suudavad ennast kokku võtta. Ja teised on sellised käega lööjad, kes ei taha, kes lasevad pigem minna. Ja Vahur kuulub kindlasti nende esimeste sekka. Ma olen mõelnud, et millest see tuleb. Et noh, näiteks Vahuri puhul, et kuidas ta suudab ennast nii rasketel olukordadel kokku võtta. Ja ma olen enda jaoks leidnud sellele ka vastus, et Vahur on ju lapses saati tegelenud kogu aeg spordiga. Tema isa oli kehalise kasvatuse õpetaja ja sport on olnud igapäevane asi tema elus. Ja mis see sport on, kui
väikest viisi kogu aeg enese ületamine. Natukene teha jälle paremini, hüpata kaugemale, joosta kiiremini või hüpata kõrgemale. Ja see, sellega on ta harjunud. Ja see on kindlasti aidanud kaasa selle paranemise teele. See peab olema mingisugune ootus, sest tõepoolest need sõbrad, siis, kes ei ole piuksugi teinud, et see on olnud nagu haneselga vesi neile. Et seda on kuskilt otsast nagu kummaline vaadata, aga kui sa hakkad järele mõtlema, siis sa saad aru, et ongi nii, et sa ei saa esimese klassi lapsele anda kätte Tolstoi Sõda ja rahu ja öelda, et loe seda nüüd. No. Ja saad aru, kui suur tarkus seal saad aru, ja. Et see on ju tark raamat. Ei ole võimalik või Tammsaare Tõde ja õigust, et no, see aeg ei ole käes, aeg ei ole veel küps. Ja paljude inimeste jaoks see aeg siiski oli nagu küps, mille eest me oleme tänulikud. See oli meie lühike sissejuhatus siis. Ma nüüd väga kuulan. Siin võin öelda, Mugulane võib öelda. Jaa, muidugi. Siin on sõnum sees ja siin on üks hästi vigeline Mugu padi mõlemal. Palge ma pean sinna peale, väike korruptsioon. Oi, kui minge ja vaadake ennast peeglist. Ja ärge vaadake seda, kui palju on teil kurtse või kus on mingisugune vinn nina otsas. Vaid vaadake endale silma. Ja vaadake kohe tükk aega rahulikult. Ja lugege, mis seal kirjas on. Kuskil pole kohdust. Väga hea ajal.